First Peter ni 2nya akan forinai kok verse tongo along thai kathang bai dofa kathar on bagi norok bebak hamya no khibidi tata tasasidi phatratang sidi tamusu sidi kok hama tasasidi asai drop charai haike abuk tei kaham nangna naidi kaitorni aroni abuk tei ni kok se sau norok abono nugui toroi logui motangjagui mano elambago hai ni sama hai subrai ni khorok sano subrai ni khairok mano norok chanai kha subrai ni thani phaidi bo wngkha holong thai kathang borok bai sibijak phano abo kaitor bai samung nangnai hwnoi chongjakha holong thai kathang haike phaidi haike kaitor ni nokthar tangna bagui norok sak no tisajak di nokthar ro norok ochai kathar wngui Jesu Kristo ni bisingtwi kaitor hamjakma haino bini mungui ratharwi borok gano tamni hwnba elenbago hai hinui sao ang samung nangnai holong thai thaisa no chongkha abo ang tabuk siyono nok busuni bagui berao bono poito khlainai borok bo lasina nangsukla norok poito khlainai rok ni bagui holong thai wngkha belai samung nangnai poito khlaiya rok ni bagui khe nok tangnai rok samung nangya hinui khibui rwmani holong thai abono phaikha nok busuni holong thai elambago hai hinui bo sao holong thai borokno yakung thutai rwnai abo borokno khiklai bainai kokno poito khlaiyani bagui borok yakung thutaikha kaitor borokno haino khlaina muchungjago norok khe chongjago chong norok bugrani ochai rok norok dofa kathar norok kaitorni sakni borok norok kaitorni uanamu uansukha samung no birna bagui chongjakha bo norok no nakmani ongkhorui ani naithok chungsasao phaidi hinui siringo agi norok kaitorni borok ya tabukhe norok kaitorni borok wngbaikha agi norok kaitor bai khairokjakya tabukhe khairokjakbaikha kaitor seleng wngui tongdi khajani tahurok norok o swngcharok sinijakya refugee hai se hinui ang norokno sajago sakni muchungma twi no ta tongdi abo bwkha bai nanglaiman tongo norok poito kwrwi rokni bisingo kaham khe tongdi haike borok norokno samung hamya khlainai hinui sakha borokno norokni samung kaham rokno ma gosinai amo twijkhe kaitor phainani salobono ma lobnai subraiyungni bagui samung swngcharni bebak borokni kok khnadi bogora kotorni kok khnadi bo wngkha bebakni bokorok governor rokni kok khnadi borok samung hamya khlainai rokno yago suna bagui phiya samung kaham khlainai rokno kaham hwnna bagui se bogora kotor bai rohorjago kaitor naimakhe norok samung kaham siyawi samano utubdi mungsao khajagwi tongdi mungsao khajagya phano norok abo bai no mungsa hamya khlaimano kholopna ta di tamokhe kaitorni selengje wngui tongdi bebak borokno borom khlaidi khristan tapurokno hamjakdi kaitorno kiridi bugra kotorno borom khlaidi Kristo satukjakma twi no tongdi selengrok norok sakni nokphang kok khnawi borom khlaisugui tongdi nokphang kaham kwchangno simya
nokhang thamchi kutung no borom khladi kaitorni muchung mano sawi manma bai norok ahai no satokjakmani tector soike norok kaham wngjaknai norok samung hamya khlaiwi wujagmano soike tongman phiya norok samung kaham khlai phano satokjakmano soike kaitor norokno kaham hnai aboni bagwi se kaitor norok no ringo tamni hwnba norok bo bini yapri no rwna twi khe khisto sakpang no norokni bagwi satokjagwi phunuklang kha bo sumchok khlailangsya khoroksa phano bini bukungni kok tatal ongkhorma khwnanai kwrwi bo kuljak phano bo kulphiya bo satokjak phano taisa phano phunuk yawi soi bo thumnai kaitorni thani kha berao tongo chwng thwiwi sumchok bai kakna twikhe phiya kaham tongna twikhe khisto sak bai thango chini sumchok no kurso rujuoui tlangkha bini kwsarok bai norok hamrwjakkha norok wngkha salsa lama korokjak mero hai rok hai tabukhe norokni pholano mwrwknani thani kiphilwi faikha.